Otwieram posiedzenie zjadaczy kapusty pekińskiej. Po co ci kapusta? Po co ci kapusta? Chcemy powiedzieć stop pewnym pomówieniom. Ludzie twierdzą i jest to bardzo dziwne, że prowadzimy tu jakieś kaszubskie zrzeszenie. Plotka ta bez mała ma już lat kilkadziesiąt. I my szczerze mówiąc nie wyprowadzaliśmy ludzi z błędu. Trochę kapusty wczoraliśmy i z miesiąca na miesiąc tak to szło. Ale droga nie tędy. Raz pojawiła się organizacja, Kaszubska Jednota. Członków to mają 1000 miliard po prostu. I ci członkowie po tu ukropach zajmują się pisaniem udostępnianiem cudzych postów. Nam się udało zmienić Kaszubów w atrakcję turystyczną, a język kaszubski stał się tak elitarny, Że pojawił się w szkołach, a z ulic zniknął. co z tym zrobić? Potańczmy i pośpiewajmy. Dwaj stariki chłopak chciały. Krzyczą jacyś młodzi, ryczą, ale do dziś mnie to nie obchodzi, no i szkodzić, to mnie to nie szkodzi. Jakbym znał kaszubski, może bym się przejął. Ejo! Droga nie tędy. KWDP, ADHD, JP, AGD. Śmieją się, ty, zobacz, że my nie trendy. LGBT, MMS, WWW i ZKP. Ejo! Droga nie tędy. KWDP, ADHD, JP, AGD. Śmieją się, ty, zobacz, że my nie trendy. LGBT, MMS, WWW i ZKP. Drogą na skróty nie paseje, bo wyrozpilą tak me gram, jedzę ma zły wrąg. Nie tędy piasnie, a daleko ten port. Spierci zwadę do psiasadę, chrunie nasz dom. Zbyt niemiecki dla Polski, Zbyt polski dla Niemiec. a w spisie ludności o Kaszubach mam nie wiedzieć. Na krupówkach są niedźwiedzie Na Kaszubach influencing. i całe zrzeszenie tańczy w rytmie jej piosenki. Całe Kaszuby są dumne. Jak autotune brzęczy, tekst nie może być trudny. Trzeba sposzyć język. My jesteśmy Kasiebil na Wiedno, w siatce są błytów na wpierdo. Dzięki Mr. President zniknął kaszubskie z urzędów. W Kaszubie zamknij pizdę, swój język trzymaj w sercu. Całą kulturę potem w rytmie 1.8L. Ile dałbym, zapomniał cię. Moje zemiora w domu mederchem belny wiorą. Nawet gdy deszcz wygrywa jak grasta bębenku. Idziemy ciągle pod prąd, nie godząc się na folklor. Walczymy non-stop, byłoby na wstyd na waszym miejscu. Famata z deklem. Tak krzyczy Trepczyk. Skończycie w piekle! Ksiądz Sychta się piekli, nawet Ginter Grass dziś bije w bębny, że my reknąc wam, że droga nie tędy. Ejo, Droga nie tędy! PTSD 4 MCT, HC i LSD. Śmieją się, ty zobacz, że my nie trendy. LOL XD, ZKP. Ejo, Droga nie tędy. PTSD 4 MCT, HC i LSD. Śmieją się, ty zobacz, że my nie trendy. LOL XD, ZKP. Drogą na skróty nie paseje, bo wyrozpilą tak me gram, jedzę ma zły wrąg. Nie tędy piasnie, a daleko ten port. Spierci zwadę do psiasadę, chrunie nasz dom. Zjadacze kapusty kontra tłusty flow. Piękny ten wasz zamek, ale jest pusty dość. Wylane na te gusty, to bieg szósty, co? Płyzów ci Złotouść i Dawid, Michał i Grot.